Primeiru-Ministru kontinua enkoraja timoroan sira atu hakerek livru ho konteúdu oioin. Xefe Governu halo apelu ne'e bainhira lansa livru ida ho nia títulu Xanana Sasulu Dame Nian. Iha ámbitu lansamentu livru ho títulu Xanana Sasulu Dame Nian, iha Tersa ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão enkoraja ema hotu atu kontinua hakerek livru kona-ba luta rezisténsia, kultura no asuntu sira seluk tan, ho pensamentu krítiku hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Nune'e Xefe Governu apresia ho eskritór ne'ebé mak konsege hakerek livru ne'e, tanba liuhusi hakerek livru bele prezerva nafatin istória no memória sira ne'ebé mak iha. La'ós kontente, mas apresu boot ida ba inisiativa husi Câncio. Ha'u lakohi temi saida mak hakerek iha ne'ebá, ha'u atu husu de'it, hanesan ha'u dala ruma ko'alia tiha ona maluk barak, matenek-oan, atu buka hakerek. Iha grupu ida hakarak hakerek kona-ba funu. I depois, kala problemas karik, nunka mais mosu. Ho ida-ne'e, ha'u mai, la'ós tanba ha'u-nia naran, mas mai atu fó liu apresu ba esforsu ne'ebé Câncio halo hodi tau iha livru buat ruma ne'ebé nia hakerek. Ne'ebé husu ba imi hotu. Husu ba imi hotu, karik iha tempu, hakerek kona-ba funu, hakerek kona-ba ita-nia kultura, hakerek kona-ba buat sira seluk tan. Nune'e eskritór Câncio Caximata Ximenes esplika, elaborasaun livru ho títulu Xanana Sasulu Dame Nian, kompilasaun husi notísia, artigu no poezia sira husi atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Livru Xanana Sasulu Dame Nian, hanesan kolesaun ida husi artigu simples sira ne'ebé ha'u hakerek iha períodu tinan 1999 to'o 2014. Livru mahar ida-ne'e ha'u fahe ba luhu tolu. Luhu baibain, kulturalmente, kuandu lia-na'in sira atu ko'alia buat ruma, tenke tau buah no malus iha luhu nia laran mak foin loke, depois ko'alia. Iha luhu primeiru, ha'u fó títulu Ha'u Hakerek. Ha'u Hakerek signifika katak artigu hamutuk 18, ne'ebé ha'u hakerek espesiál ba maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão. Hahú husi maun-boot nia poezia, ne'ebé hakerek iha Salemba, iha dia 7 de abril 1999, no publika iha Suara Timor Timur, iha dia 8 de abril 1999, hakerek ba masakre boot ida ne'ebé akontese iha Likisá. Hela semana hira tan, ita sei selebra masakre boot ne'e ba tinan 26. Artigu seluk maka Xanana nia Matan-Been. Artigu seluk, Karta Domin ba Prezidente Xanana Gusmão. Artigu hamutuk 18. Ha'u labele temi hotu iha ne'e. Livru ne'e ho totál pájina 405 ne'ebé prodús iha Indonézia. Aderet Ximenes, Simão Ximenes, GMN.